So Thomas ag obair gléas fohidal a ligach do riine fiseán nó cóid fuma a chur neirde agus déanfar trascríomh na cóid sin, so na fiseán agus déantar é sin go thua ebriach. Táid ag obair an aithneáinte so sin é an speech to text agus inis tá an aithneáinte atá agan forbartha agan ag Abair seaca sé fan géad níos crinne ná mar tá ag Microsoft ná mar tá ag na cóilachtaí eile. Táid ag obair ag gcónaí, so mar haid a PhD agamsa táid ag críoch le doctoracht a bhain leis an aithneáinte agus an ábhar spéise tá agamsa na conansaí agus an aithneáinte a bheith críonn don na conansaí. Nach mach sé ag gcónaí caiidannach, is dóilm go mach sé iarannach don Gaeilge leabhartha seachas an Gaeilge scríofa. So mar sin ggóiris héan tá siad i bhfad níos crinne ó thaobh caint chanúnachta agus is dóilinn go sin antáhachtach. Ní dóilm go mach an dearcha céanna beidir ag na cholachtaí mór, so sin an fágam is ag dhéar na gléasna seo a chuir ar fáil do phobal na Gaeilge agus go mbeadh daoine á úsat.